Kako zamijeniti žarulju na Fiatu Ducato iz 2018. ili ti How to change the light bulb on Fiat Ducato from 2018. Prvo trebate Torx 30, T30, T30. Gurnite far prema sredini kombija, ovisno je li lijevi ili desni. Znači malo u stranu i izvadite ga van. Push the light towards the middle of the van, depending on whether it's left or right, and then just pull it outside. So like this. That's it. And that's it. Zatim skinite ovu gumu, take off the protective rubber i ovdje je unutra žarulja. Povučete je, skinete ovo i ovo samo povučete jer je na klik. Kad stavljate novu žarulju, ovaj nosić ide prema gore, upside. Put it like this, stavite ovako, dakle ovdje ide gornji dio i samo kliknete dok ne napravi klik. Klik, that's it. I onda samo spojite struju, just connect the power and check if it works. Provjerite ili radi. Yep, it's working, radi. Vratite gumu, put the rubber back. Yeah, it's weekend, it's Saturday, people are getting married. Ljudi se žene, pa trube. Evo ga. I sad ga samo vratite nazad, just slide it back to the original position. Put the screws back, vrati šarafe i to je to, that's it. Tada!